Ynys Crea, un o'r enwau ffermydd diddorol ni, mae yna gymaint ohonyn nhw yn ei fionydd. Neb yn siŵr iawn be di ystyr o. Mi all crea olygu amddiffynfeydd, mi all olygu tylla, mi all olygu beth fel llygad mwrthwl neu fwyall, a mi all olygu cytia moch. Ac o gofio y bu o Pryderi a Matholwch yn creu helynt ynglyn â moch yn ei fionydd yn adeg y Mabinogi. Mae'n debyg bod ysbryd rhamantus dyn yn gofyn am yr esboniad hwnnw. Un peth sy'n sicr, mae fo'n hen, yn hen enw. A mae yna hen ddefod yn mynd ymlaen yn Ynys Crea heddiw. Dewch na fynd yno i weld. Yr hen ddefod ydy Cymortha, lle mae ffarmwr yn helpu ffarmwr. Roedd hynny yn fater o anghenraid mewn llawer cyswllt am ganrifoedd, cyn i ddydd y Perianna wawrio. Mae e wedi parhau mewn 2 gyswllt hyd y dyddiau hyn, hefo cneifio a hefo dyrnu. Fysa dim modd dyrnu heddiw yn Ynys Crea, heb y ddefod y Gymortha. Maen nhw wedi dŵad o bell i helpu yma. Ar ben y das, mae John Williams, Cwm Corin Llanhaear, a Richard Lewis, Cefn Hirwaun, Rhos Hirwaun. Gwaith calad ydy bod ar ben y das i unrhyw un, ond mae o'n 7 cletach petach chi heb y grefft o wybod sut mae tas hyd yn datod a sut i godi a thaflu ysgub. Ar y dyrnwr ei hun, mae John Davies Tŷ Newydd, a'r Rhion Owen a ran Tynlon Fawr Llangybi. Y naill yn porthi'r dyrnwr a'r llall yn datod yr ysgub. Os oes na rhywun isio hel digonedd o briwiau ar ei ddwylo, datod sgiba ffwl wyf ydy'r ffordd ora. Ac os oes na rhywun isio bod yn agorad i gael ei regu gan bawb, a'i dati i borthu sgiba i'r dyrnwr a gwneud hynny'n anghelfydd. Mae trafod y gwell sy'n dod allan o'r dyrnwr yn llai o broblem na fydda hi. Gwan mab Ynys Crea sydd wrthi hi yma, a mater o borthu'r belar ydy hi heddiw, a symud y byrnan i'r bels pan maen nhw'n barod. Nid o bysgam, ond mae eisiau llai o ddilo na pham wneud tas o'r gwellt. Mynd yn gymysg hefo'r gwellt mae'r peiswyn neu'r manus heddiw. Yn y pen arall i'r dyrnwr, mae'r pen pwysica i'r ffarmwr, pen y gildio, lle mae'r grawn yn dod allan i'r sacha. Fanno mae Llifon Williams o Gwm Corin a Hugh Weifion Thomas sy'n cynrychioli Tŷ Croes Llangybi. Os am gael profi nerch ysgwydda, yn codi a charios a cheidio yd drwy'r dydd o'r dyrnwr i loft yr yd, dyma'r pen i fod yno fo. Mae yna gynrychiwyr eraill hefyd, ond disgwyl am gyfle i helpu hunan maen nhw, pan ddaw'r llygod mawr a'r llygod bach allan o'r gyddfan yn y das. Pa mor hir y peril o olgfa yma eto yng nghefn gwlad Cymru? Ddim yn hir mae'n debyg. Y dyrnwr Medi, y combain, pia hi fwy heddiw. Mae'r hen dyrnwr wedi cael gyrfa o dros 200 mlynedd. Yn yr Alban yn 1758 y cychwynodd o, a chael ei weithio yn ei dro gan bob math o bwer, yn geffyl, eidion, gwynt, dŵr, stem a heddiw tractor. Mae'r dyrnwr sydd ar waith yn Ynys Crea heddiw bron yn 20 oed. Prin mae o'n debyg o gael cartra arall ar ôl Ynys Crea, os nad yn San Fagan. A phan eifo, fe aeth hanner hen ddefod hefo'r hen offer. A fe fydd cefn gwlad yn glotach o un arall o'r hen synnau sy'n glynu yn y co, fel canu ceiliog, a sŵn rheg yn y ryd, a sŵn llai yn taro ochras den odro. Ond mae'r sŵn di stopio rwan am hapusach reswm. Mae hi'n amser hen ddefod arall, te dyrnu. Does am gymaint hynny o ginio dyrnu y dyddi yma. Dyrnu yn tueddu i gychwyn yn y prawn cynnar. Ond mi awn ni mewn i disgwyl nhw am eu te.